Саламатсыздар ма, құрметті атамалар, көрермендер. Менің аты-жөнім Айтбай Туғанбаев, Сұлтан үш. Мен осы қазіргі осы мектепте, мына болашақ мектеп гимназиясында қолөнер үйірмесінен балаларға сабақ өтемін. Мен үшін ең маңыздысы балалардың қауіпсіздігі. Балалардың құрал саймандарды қалай ұстау, үйрету және жұмыс жасау барысын үйрету менің басты мақсатым. Жалпы әрбір баланың істеген жұмысының сапалы болуын өте қатты қадағалаймын. Біздің сабағымыз төрт тарауға бөлінеді. Визуалды өнер, сәнді қолданбалы өнер, дизайн және технология, үй мәдениеті. Айтбай Туғанбаев қолөнер үйірмесіне қатысам деген оқушыларды асыға-асыға күтемін. Келіңіздер.